Good morning, good morning, good morning, greetings and shalom to you all, the family of God, sons and daughters of the King, all the citizens of the kingdom of God. We greet you in the name of Jesus Christ, our Lord, our God, and our Redeemer. We thank God for this beautiful morning. It's a lovely morning for us all to continue our service to Him and His kingdom. Amen. Glory, hallelujah. Ia, mai a lea foi le amatalia le tatou mafutaga i lenei taeao pei lava ona masani ai i le tatalo. Agaga Paia e, faafetai tele lava lenei foi aso fou, le ola fou ma le malosi fou. We are so grateful to you for your divine protection upon our families and each one of us. And we thank you for bringing us this far by your grace. We give you glory, we ascribe you, and we affirm you, your grace and your mercy, O God. We thank you and we bless the name of Jesus. Matou valaau Agaga Paia, afio maia, mafutaina o matou loto i lenei taeao. Ia, faapaia, faamanuia, ma faauuina foi ia lenei foi auaunaga. Ia faapea foi lenei auala o fesootaiga o matou faaaogaina, aua lava le folafolaina o le talalelei o lou Malo, e sufia ai lo matou faatuatua, ina ia o matou auauna ma tautua pea oe ma lou Malo i aso uma ma taimi uma, e le gata ia viia ai le suafa o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola, a ia faamalosia ai foi o matou loto, ma ia faaolaina ai se agaga o lo o le iloa pea. Ia, faapaia, faamanuia, sausauina i matou le toto o le tamai mamoe, ne i iu ai foi lenei mafutaga i le fiafia ma le manuia, o i ai le viiga ia te oe, ona o lou suafa Iesu o matou valaau mole atu ai. Amene, amene. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. I love you, Lord, and I lift my voice. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. Take joy, my King, what to hear. Let it be a sweet, sweet sound in your. I love you, Lord. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. Take joy, my King, in what you hear. Be a sweet, sweet sound in your ear. Ou te alofa, ou te alofa ia te oe lou Alii. Ou te tuuina atu nei lou leo mo oe, le faaola o lou oliolisaga. O ia te oe le tupu. Ia ave au ma pese malie i ou fofoga. Ia ave au, ia ave au ma pese malie i ou fo. Ia ave au, ia ave au ma pese malie i ou fofoga. Aleluia. Ia avea pea oe ma au na pese malie i le faafofogaaga o le tatou Alii. Amen. Praise the Lord. Ia. E pei o le faanaunauga na o le fatupese. Ia lea foi ua tatou pepese ma vivii ai i lenei taeao. Ia avea lou soifua ma lou ola, avea a tatou mea uma e fai o se pese malie i le faafofogaaga a lo tatou Atua. E ese le manaia o le mea lea o lou faalogologo i se pese. E le gata e manaia le taina o mea faili, e manaia siufofoga o latou o lo o lagiina pese. Ke faalogo atu e pei e sufi ai lou lagoga, e tea ai le faanoanoa, ae aumai le filemu ma le olioli. Ia o le faafofoga la a le Atua, e afua mai le loto, e le gata o le leo ia manaia, a o le loto ia mamā, ma ia sao le motive, le mafuaaga e fai ai le pese. Lea la e pei ona pese mai, ia avea lou soifua ma lou ola, o se pese malie. O lona uiga e mafai foi ona manaia lou leo, ae a le manaia lou olaga, e le malie le faafofoga a le Atua. Ia o faatasi la le manaia o lou siufofoga ma le manaia o lou olaga. Ae le na o le manaia o le leo, ae matua faaletonu lava le olaga. Pei la i ina lea e taoto ai le uiga o lou ola ma lau pese, o lou soifua, ia avea o se pese malie. O lona uiga ia paia le olaga ma ia matau i le Alii. E a le tele o mea tatou te maua, le tele o le malosi ma le atamai, a o le mea sili na taua, ia paia le olaga. Amen. Ia faapena le agaga o lenei taeao pei ona tatou mafuta ai foi e viia ai le suafa mamalu o lo tatou Alii. Ia, fea lava o lo o e tautua ma auauna ai i le Atua, ia avea lenei taeao o se taeao manuia foi ia te oe ma tatou uma, e tatou te faamanuina ai pea lona suafa. Ia, a o le autū o lenei taeao, pei o le mau o lenei taeao, e faapea, o le natura o le tamaoaiga moni o mai le Atua, the true nature of the prosperity of God. O le natura moni o le tamaoaiga o le Atua. Mataia loa e 6 lona fuaiupu 26. Mataia o lona mataupu e 6 fuaiupu 26. O le fia faitauina la mo tatou i lenei taeao. Fia faafofoga mai la lea lau faitau atua faapea: Ia outou vaavaai i manu felelei, latou te le lulu saito, pe selesele, pe faaputu i fale saito, ae fagaina i latou e lo outou Tamā o i le lagi. E le sili ea lo outou lelei nai lo latou. Amen. Pe faafofoga fai mai, ia outou vaavaai i manu felelei, latou te le lulu saito, pe selesele, pe faaputu i fale saito, ae fagaina i latou e lo outou Tamā o i le lagi. E le sili ea lo outou lelei lo latou. Amen. Ia, in the New International Version of Matthew chapter 6 verse 26 says, "Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them." Amen. O le autū la o le tautalaga, the nature of the true prosperity. The nature of the true prosperity. What is the nature? O le a le mea o le natura i le soifuaga ma le olaga lenei, o le mea na tupu ifo na i luga o le manava o le eleele, e leai sau mea na fai ai, leai sau galuega na fai ai. E le gata o le manava o le eleele, o le lititai po o le sami, po o le foafoaga uma lava, o le natura lena o mea ua tatou vaai ai, o mea na faia e le Atua, e leai sau mea na fai i ai, e leai sau mea na fai i ai. Leai ma se taimi ka se i vagana la loa le toto le tiapula. Tusa la na ua e faia le galuega. A o mea o le natura, mea tau o le natura, o le mea na fanau mai le manava o le eleele, e aunoa ma sau mea na fai ai. E pei foi la o le tagata, o oe na foafoaina e le Atua, o lo o i ai mea i totonu o lou loto, na e sau ma oe mai le Atua, e leai sau mea na faia i ai. E i ai tagata e te i au e faalogo atu e le i o ni aoga, ae ou te fai atu la o le popoto e fai taavale, popoto e faufale, o leo ia o le matuai manaia. Aua lea tatou te iloa i totonu o le soifuaga lenei ma le lalolagi nei, e te tatau ona e alu e te aoga ina ia e iloa ta le piano, ta le kitala, ia iloa fai le pese, tusi le pese. A o mea la na e eseese mai la i le olaga faalenatura o le mea. Ae ola mai lava mai le Atua, e i ai le meaalofa tusi pese, fatu pese, fai pese. Ia e te le tau alu i le aoga, e te te i lava ua e vaai atu ua matala mai lena moemoe. E maofa ai la tagata faapea, sole ko le aivalea. Ko le aivalea i aso la. Ae se vaai e, e sao ai le mea, le polokalame a lau tama o Paulo le fai Aviva Falaile. Humble beginning. Amataga vaivai, amataga maualalo. Tusa e le iloa po o le a le mea e iu i ai, ae te i ua vaai atu sole, ua matala mai le moemoe. Tusa la o le mea lena e, tusa la e amatamata mai e aunoa ma lou iloa, o le a e oo i se tulaga manuia. But o le natural ability na o le tagata mai le Atua, e fanau mai ai se mea lelei. Na faapea la oe, ua e te i ai, ai o se mea na maua i lalo i se laau, po o se mea faamageta, ae leai. That is the natural ability of God within you. Na born mai ai loa laia o se mea lelei. Amen? Lea la e pei ona faitauina ai le ia le tusi lea, o le prosperity la. Ia o lea faa-Samoa tatou o le tamaoaiga. O le tamaoaiga. Ae ona o le tatou devotional series o lea e faasolo, o le taiala lona 9 lenei, na fai mai, employ the provision of vision. Ae i le tusi lea, o lo o taumafai e tatai o tatou loto i le tofamamao ua aumaia e le Atua i lou loto ma lou loto. So to effectively pursue our vision, we must truly understand the nature of prosperity. O le a le natura o le tamaoaiga o le Atua. Every time e mention ai le upu lea o le tamaoaiga, kasi a le mea e oso mai le mafaufau, o le tupe, o le seleni. E mention loa le tamaoaiga, ua amata loa ona e faitau, o le auro, o le alio, o le penina, o le taimane, o le seleni. Ma vaega e ua laga e sao la, ua laga le faigata ia ona define le upu lea o le tamaoaiga, pe afai e le i ai le tupe. E faamatala loa le tamaoaiga, faapea mai loa, fia se mea i totonu o lau account. E fia ni, o a ni au aseta o i ai, sou fanua, sou fale, o a ni mea o ia te oe. Mea faapena. A o le faataunuuina o le tofamamao na aumai e le Atua, e ao ina ia e malamalama lelei, o le a le natura o le tamaoaiga o le Atua. What is the nature of a true prosperity from God? Ina ia aveese la le mafaufau lea o tatou, na o tagata papae lava e manuia. O le uiga o lau tala tagata papae, tagata ia e ua tagata Peretania, o le aiga tupu, the royal family, a noble family. Ua pea tatou na o palalagi lava e oo atu i ai le manuia. Na o tagata lava na fagagau mai e pilionea ma milionea o latou matua, e tatau i ai le upu lea o le prosperity. Leai. Excuse me. Ia manino lelei ma malamalama i le natura o le mea lea e tau o le tamaoaiga. O le tamaoaiga pei ona fai mai ai le ia le tusi lea, pei ona fai mai ai le tala lea na tatou faitauina. Ua aai manufelelei, ae le o e toto, le o e lulu, le selesele, le o e faaputuputu pei o le loi. A le feala mai lava le taeao, fai a latou pesega i luga o laau, ia o okooko mai le suamalie o fugalaau ma laau o leaga ua maua i le taeao. Ae leai ma se latou mea o fai faapea e o e toto se laau. O lea la e faatusatusa ai e le Alii tatou, e sili atu outou alii i fuia ma segasega mo'u o lupe ma manutagi. E sili atu outou. O le uiga o le tala, e fafaga outou e le Atua. God cares for you and show mercy and grace upon you every time and every day. E le manatu faatauvaa le Atua. So o le tamaoaiga la e manaomia ia malamalama i lona natura. E lua upu o la e faamatala i le gagana Eperu le upu lea o le prosperity. O le upu muamua o le upu lea o le shalev, shalev or shalev, S-H-A-L-E-V. O le uiga o le upu lena, o le tranquil, tranquil, peaceful or calm, in ease, peaceful, peaceable or quietness. I le Salamo e 30 fuaiupu e 6, na ou fai atu lava au ina ua ou manuia, e le faagaeetia au e oo i le faavavau. Now in my prosperity I said, I shall never be moved. O le a le mea lea e tautala ai? O le filemu o lou loto. Leaga e mafai ona e moe i aulo aluga i aulo, afu i aulo. Ae i ai le taimi la e vevesi ai lou mafaufau e te le mautonu ai. O tagata fai pisinisi, e le faapea o fai atu o tagata uma. A o tagata fai pisinisi, le moe. Le moe mafaufau i le polofiki. O le aso lenei, o le aso a taeao, aemaise o le faavasegaina o le in ma le out. O mea e alu atu ma mea e sau tonu, mea e alu atu, sau tonu. A o oe la lea e, na pau lava le mea e lau income lea e maua o lou totogi i lau faigaluega. A i ai le filemu le Atua i lou loto, o le tamaoaiga lena alii. O le mea lena e tau o le prosperity in the other way tatou te tilotilo i ai. Aua e pei ona fai mai le tala a le Salamo, Now in my prosperity I said, I shall never be moved. Na ou fai atu lava au ina ua ou manuia, ina ua ou manuia, e le faagaeetia au e oo i le faavavau. O le tala lea a le fai Salamo, o le a le mea ua le faagaeetia ai? Ina ua i ai Keriso i lona olaga, ina ua i ai le Atua i lona olaga. I le Salamo e 73 fuaiupu e 3, fai mai, A na ou mataua i e valea, na ou vaai i manuia o e amio leaga. For I was envious of the boastful, when I saw the prosperity of the wicked. O vai, o le tala lea a le fai Salamo, fai mai, e tusa pe o la e tele tupe a tagata ia amio leaga ma tagata le faaolaina, o lea lava e toafilemu lou loto. O le a le uiga o le tala? O lea e tamaoaiga lou aiga ma lou loto. E ui e e auleaga foliga o le fale, o le taavale, o lavalava, e le maua ni taumafa sili na matautia le magagaia ma le taugata, pe o mea la e aai ai tagata amio leaga ma tagata le faaolaina. But with God in your heart, with Jesus in the family, everything is peaceful. E filemu mea uma. O le uiga la lena o le upu shaliv or shalev. In English, it is the quietness of God. Peaceful, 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 or being ease. Peaceful or calm. I le isi uiga o le upu prosperity i le gagana Eperu, o le shalom. I le Salamo e 35, lona fuaiupu e 27, o lo o tautala ai le fai Salamo fai mai, Ia pepese ma taufai olioli o e loto i la'u amiotonu. Ia fai ane pea lava i latou, ia viia Ieova, o le ua finagalo, ia manuia lana auauna. Faasamoaina i le prosperity o le manuia, o le manuia. Fai mai, let them shout for joy and be glad, who favor my righteousness cause, my righteous cause, And let them say continually, Let the Lord be magnified, who has pleasure in the prosperity of his servants. A le faa-Samoa la i le manuia, mai o le ua finagalo ia manuia lana auauna. Peace, safe, well, happy, and health, good health. Ua e vaai mai. O le isi uiga lea o le upu o le tamaoaiga, o le soifua maloloina. Po o le a le tele o au tupe, afai o la e ke maʻimaʻia, ke faamaʻimaʻia, ia e le gata i le faamaʻimaʻia, a o le mea lea o le fefe i le maʻi, aua o isi e tau mai loa ua e cancer, ua tumor, o le a le mea o fefe loa. A o tatou la lea ua i ai Keriso i o tatou olaga, po o le a le ituaiga taimi e oso mai ai le mea lena, e tatau ona filemu lou loto, e tatau ona toafilemu lou loto. Aua ne i faavevesiina lou mafaufau mo o tatou mafaufau, e mea o le olaga lenei, o le matagi, o le timuga, o le lolo, o le afā, o le vaivai o le tamaoaiga, po o faamai o le olaga lenei. Aua ne i faavevesi ai tatou. Aua o lea ua tatou iloa pei ona fai mai le pese a tamaiti o le aoga sa. With Christ in my vessel, I can smile at the storm. O le mea lena e tau o le tamaoaiga. I le Ieremia 33 fuaiupu e 9, fai mai le tala a le perofeta, E fai i latou ma igoa fiafia ia te au, e fai foi ma viiga ma matagofie i nuu uma o le lalolagi. O e faalogo i mea lelei uma ou te faia ia te i latou, latou te fefefe ai ma latou gatete, auā o mea lelei uma i le ma le manuia uma ou te faia mo i latou. Lea la e tautala le perofeta o Ieremia agai i le i se tagata Isaraelu. E mai tala a le perofeta o Ieremia, A faalogo nuu ese i le manuia ua iā outou ma le filemu i outou loto, e ui e le tele se tou tamaoaiga, e fefefe ai. Fai mai e gatete ai. Ia loa e avaai tagata tagata o le lalolagi ia te oe. O tiga le vevesi o le lalolagi i le Covid ma mea o le olaga nei. A la e te toa lava ma e fiafia ma e filemu. Faapea sole, o le a ea lea ituaiga tagata O se mea o se tagata ola lea ituaiga tagata. E tiga ona vaai mai o vevesi tagata ma le nonofo lelei tagata i le tulaga ua i ai ia mea o crisis o le olaga. A la e fiafia lona loto. O la e filemu lava lona loto. Ae tatou te le o vaai atu o fau mai i ona luma ni taavale matautia, ni Range Rover ma ni Mercedes ma ni taavale taugata. Leai. Ae vaai atu a la e olioli lava ia le fafine ma lana fanau e pei lava e leai se mea o tupu. O le foliga la lena o le mea e tau o le tamaoaiga. That's the true nature of what we call prosperity of God. O le tamaoaiga lena o le Atua. E le, e le, e le atoa, you know, e le complete le mea tau o le prosperity o le Atua na o tupe. No. E po o le a le tele o au tupe, a leai le olioli o le Alii ia te oe, e le atoa lou tamaoaiga. A leai le filemu o le Atua ia te oe, e le atoa lou tamaoaiga. Amen? The Bible is saying that prosperity is peace. O lea ua faamanatu atu ia te oe i le taeao nei ma au foi, o le tamaoaiga o le Atua, o lona filemu lea i totonu o lou loto. Prosperity is harmony. Vaivai mai mo le pese foga le sau le malu, sau le oloko, sau le i, sau le ako. E eseese vaega ae manaia ia o lau faalogologo le harmonizing o le pese. Faapena uma lava le mea e tau o le filemu o le Atua. Ua paleni mea uma. Ua suamalie mea uma i lau faalogo. Amen? Faapena, when things are in balance, we say they are peaceful. Iloa, a talafeagai mea uma, a lelei mea uma o lou soifua maloloina i le tino, i le loto, ma le agaga, ua e tamaoaiga. O le mea lena e tau, soli, ua tamaoaiga. Ae le faapea seiloga e te malo se loto, ona faatoa pea lea ua e tamaoaiga. Leai. E uma lava le lalolagi nei e te fiu e faatau pepa, ae a faapea e le o le finagalo lena o le Atua, e te le taitai lava e maua lena mea. A o le tamaoaiga moni, the true nature of the prosperity of God, which is free from worry and fear. O le tamaoaiga moni o le natura moni o le tamaoaiga o le Atua, ua faasaolotoina mai oe i le mea tau o le popole, o le fefe, ma le atuatu vale. Ua e vaai le manaia o le mea lea ua faamanatu mai e le Agaga Paia ia tatou i le taeao lenei. So ia e manatua la le tala lena. Le fai mai le tala a Iesu. Vaai, e sili mamao atu lava outou i le aukalokalo, i laau o le vao, i manu felelei, ma i'a o le sami, ma mea uma la e fetolofi i luga o le eleele. Ua e ai lau te maua mea ai, maua mea tausi ai tatou, ae le o e lulu, e le o e selesele, e le o e faaputuputu. A o outou, o outou o le foafoaga a le Atua. E aumaia e le Alii ia te oe ma au le malosi ma le ola. E le faapea la e fai mai e alofa le Atua e te oe, nofonofo le te le alu e te galue. Leai leaga e le pei tatou o tulou foi ia, o mea ola o le foafoaga. E feofeoai sau luga le eleele, seiloga e te alu atu ma le maea ma le sasa, ona faatoa iloa lea o le mea e ui ai. A o tatou, ua aumaia e le Atua le mea e tau o le common sense. Common sense, e te tu i luga, ma e alu e fai le galuega. E faaaoga lou energy na i ai, faaaoga opportunities ua e ua aumaia e te tu i luga e te alu e fai le feau ma le galuega. Fai ou tiute, faataunuu lou valaauina, ona faamanuia mai lea o le Atua ia te oe. What a loving God. So true prosperity means freedom from worry and fear and reflects a state of contentedness that everything necessary is being taken care of. Amen? O le mea na e tau o le natura moni lava o le tamaoaiga o le Atua. Ina ua faasaolotoina mai oe mai le popole o le fefe ma le atuatu vale. Ua atagia mai ai le manuia ma le lelei o le Atua e mafai ai ona e maua mea uma lava ua saunia ma tapenaina mo oe. Amen? E toe foi faitau le Mataio e 6 fuaiupu 25 e oo i le 34, pe a maua se avanoa ma sou taimi i lenei aso. And I pray that the Lord will continue to bless you, look after you, and show mercy and kindness upon you and your family as you continue to serve the country, the community, and even the church and your family. May the Lord bless your hearts. Faafetai tele lava Tama, we are so thankful to you, so grateful to you for all your provision in terms of finance and good health ia i matou e faatino ai o matou tiute ma o matou auaunaga ia te oe. Ia, matou tatalo foi e faamanuia ia i latou o lo o galulue lenei aso, faapea foi fanau i aoga. Father, we pray that you bless and look after them in everywhere and in every aspect of life. Faafetai mo mea uma lava. To you be the glory, power, honor, and praises, now and forever. In your name, Jesus, we pray. Amen and amen. Ia, manuia alii le Atua i lenei aso i outou tiute ma nafa, ma feau ma galuega ua valaauina ai outou, e i ai lana puipuiga ia te outou uma lava i lavasiga o lenei aso, faapea foi aoga a le fanau. Ia, faatai ma le faamatalaga, ona o le suafa o Iesu. Amene ma amene.